Kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot Chinthong havar si dolo, dak Chinthong havar neli along cameraman nangcherapdun Vicky Bey, nelitum correspondent ninglo, alangliphan ta choro parlo nangkhelo neli along nangdun thek apot. Nelitum non amat kedo abangke Morinto Bey arong, mate Morinto Bey arong havar, Chinthong havar, amekar lo, Sing Bey. Alangli ke non het angchin karilo, hako angchinlo. Arleng kesar puta arleng kesar pamelo. Alanglitum mo ave anke kave si ke-onglo, mate avedet si ke-onglo. Alangli akai alamo nelitum thihek pen Karbi Anglong Live ahin pen chingki chethanji aphansi pini alangli ahemtun ansi nanghumrilo. Alangli abangke ilitum chu kedamtang Second World War ahut, ronpi ahut, pirthe adang ronpi ahut sitame kethekdun long abangphulo. Lapen penang an alamo, hako alamo alangli penang an kachini do. Lasi nelitum sitame vangji vangji pu, amatsi apor chetonte, amatsi anke ala, alanglitum asu pensi Mukrang Bey akehai atum pensi chingki chethan padu amatsi anke, alangliphan konatsi kedo ma kadokave birta ensi mane alangli along non nelitum vanglo. Lasi labangso chingki chethan ajai mek dengde aphrang nelitum correspondent Bey sangho pen le alangliphan thangnat nelitum nangpajirmo ave phu. Lasi Jamborong pen poho aphrang nangarbak det tha. Tapu poho de. Choro parlo. Pen Jamborong nangveng oi. Hini ta lo. Diphu de. Lalo. Lata lo, lata lo. Duma pine chothabi phan lo. Langno dak dak kang abi Jamborong lo phu. Anyong lo. Ai ta. Aphu, choro parlo, nang la-an kesar kekhri apor di, okta nang ako ateng ason karilo, sitame non ke nang kekhri apor lo. Sitame nangtum non an dang tangkring lang phu. Tangte nang ahin pen le, nang men, nang rong, Sarpi Sarbura amen, nangtum korte bang ko-an ma, school nangsi nangcharlidun ma lahai nangchethan noi phu. Lo. Oh, de, de, choklo phu. Pulo, neli thek pen, neke lo charlidunde. Ne, lo charlidunde, sai si chotiki. Te sai tiki ke ha nephu arni, nephu amen ke Bayong Bey. Nepo Rothon Bey. Ne asopo Sing Bey. Netum ke sai tiki neke ahom malam ke tek thulu tek charlidunde. Non neso neso huran si ne matha si pacharlidunsi ahom malam num thulu neke thek thek ho. Ta neke pulo ke ya ta abang ke dolo penang ha. Nephu pen ta sai tiki rarap longlo nepo pen. Tiki rarap longlo. Anke ne ta answer englo. Ta non ke ne noven lo. Nesomar ke do heng. Nesomar ke bangsok, pinso lo bangsok. Pinso bangphli arloso banghini. La bangsok. Anesomar ke pini arni an non kereng pu bang thomkep ra sirkep lo. Oh, la-an le? La-an non kereng pu pini dola. Bang thomkep ra sirkep lo. Anesomar korte bang throk apot inut hayuk dundetpo, anke bang phlikep ra pho lo. Nesomar, ha nesomar, nesomar ta uvi hini asomar. Tangte lo, bang phlikep ra pho lo. Lake bateng pali payu kali, la kali ahok pela nesomar, nesomar lo lake. Oh. Pu ano ya. Si aningkan abang ke pulo ne si khengkri lo. Kachitini ne halai, bhangke thek pen si thegunde. Ipi puta ketok jir ke dak suhut ke. Tani ke si theklo rit anglong, kethekdun cheng pen kachitini ne pin ke, pini aningkan an ke, ningkan pharo sira ningkan nerkep lo. Ba. Nei, aningkan lake, rit anglong juga rit anglong ke. Ningkan hini, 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 hini da. Inglong ari si katiki, hidi kali lake. Oh, oh, oh. Si theng se kethek dulong cheng pe la reng lo ke. Si sine ke nihok te damde netum ove, ove throk netum erong chetrek ripin ke. Si heram lo lo. Si ningkan 100 ra ningkan 80 lo pining an. An thi ale, nephu, nephi, nepei, nepo, nesor anta thi alo. Chuning thi alo. Non ne novel lo. Ante phu la, nangchor mate nephi aphan nang, nasi kechetheklong. Kevan ma? Oh, konat pensi kevan tan ma? Kongri pi pen Ingti hem, Ingti Kathar, Chuno Tengkamar, Long Sodar pu ak, Angti akhei. Oh. Angsong jirsi kevan. Amen Kaku Ingtipi. Oh, nang kevan ahut thang alam ke ave bo? Ave, thang alam ke. Nang ongsar atum dong, pine nangther kehap e-ong atum. Ta ave, mepik, nehupo, ne nepi atum. Neke piso ke men ahokpet hap pete keplang. Oh, nang piso men dun lang ma? Piso men, neke ahokpet. Oh. Ningkan isi, chiklo jeng krehini ke ne hem si okok neke piso ke men. Ante hai bai dun nangpiklo ba dak ke? Hai ke bai inglong arit, ne piso men do ningkan Ingti hem, sok 600 roi. 600. Roi, ansi ne. Hala sut ke sok anam ko-an? Sok anam. Ma sok jorje ma sok? Kejor eh. Sok ante emon si 25, 30 let ke. Oh, emon alongsi? Emon lo. Ne ta kedam lo kro pusi men lo. Edon arit, edon ahem. Ne ta dam lo, na, mon 50, 10, 10, mon 40 ne ta kedam lo kro pusi men lo. Netum su, ne ta si sana ro le phu arni bayong be pu he. An cholong sai tiki pik an cholong, an om ke dikdar de ako laha dopik. Laha dopik. Oh. Laha dor ya ave, emon si 70. Seri 20 na seta kreng beng let mong reng kreng si nephu ahut, nepo ahut ke. Laha ak kejor lo. Mon 35. Mon 25. Anke ador ya ave seta laha mon do-o po lasi. Te nang kani chodun ma chodunde? Che, ne kani choche. Hor kejun ni. Oh, ni sanda hane soko hor jun. Hor, sai tiki arleng pulo ani puta. Anda ba ani wanda hor, ya, de hor sai tiki arleng la hor. Hor kejun non ta lasi jun ni po. Oh. Ni non ta ni sata junje. Ni mamo me. Oh. Ta choche. Hor ke ni se se dali yo. De. Tangte phu. Oh. Ante nangtum rong kejui ahut. Haladak ke rong berong thak ke ante, school do ma ave? Ave. Ave. School. Ano khelo ke school ya? School ajat ke chethan thelo khobor khobor ave. Oh. School kedo tangte ma ha Chomang ahut pulo Khasi ha atumsi masitor kethan ampenai pa tika. Oh. Sikul kedo so ahut. Tika. Anke tika pa ampenai na sikul lo kethan na ho. Puke. Karlong anta. Oh. No alom kejat akhobor ta avelo. Oh, nangtum anta lapusi jui pongpang le? Jui pongpang lo, sai tiki lunere lo. Lake ipo, ipai iphi phala ma. La, hasut ke hospital, hospital ta avelo ma? Adung arai ta? Ave. Ya. Ke hasut ke su keso pu de konat lo kedam? Keso dong ti la se chelang are lo, se chelang are lo, chak are lo, sang chelang are lo. Lan chole? Me-i ta lalo, thilot ta lalo. Nihok doctor ta avelo. Mathalangso ta doctor kali. Abojar anta don throk phone lang ke. Mathalangso ta. Ante nang Karbi Recho aphan thekdun long ma? Karbi Recho. Oh. Hala sut mama lo. Dak Chinthong Karbi Recho ma. Thekdun longlo, Chinthong Karbi Recho tangte suke, pulo, Chihok Lendok. Oh. Chihok Lendok Lekthe. Oh, alangli kedo ahut ta kai dui. Chihok Lendok Lekthe. An lapen Chihok Lendok dam thurok anke, lasing, yo, Dokpo, Dokso Lendok. Dokso Lendok Hanse lake dei. Oh. Hanse Chinthong Lekthe Chinthong, nohum sek latum. Oh. Si Dokso Lendok. Dokso Lendok damrok pen ke, hang ha, yo, arong, Amri kedai poson lo. Ha, Mai, mai ha, Suplar. Oh. Suplar Hanse. Ning dulang ma pu. Suplar. Penang dura asin thong len dok. Hala damrok pensi anang ke ran le dok, ran le the. Ran le dok. Ran le dok damrok pensi Hemari le dok. Oh. Hemari le dok pen damrok ansi ako, oh, le dok kachem pulo. Amen. Kachem pulo, le dok kachem pulo. Lapen dam thurok pe man lo, Pateng le dok. Ha, lekthe, si lekthe arong pen van. Pateng lekthe pu. Pateng le dok. Pen thurok thilot. Kali hala dolang, an, vanthu, vanthu lang ho, le. Hemari le dok. Vanthu lang lake. La hem bang me kedut. Pen porong suman kan tikang he. Lake Hemari le dok. Hemari le dok damrok pensi. Anke Pateng le dok hal lekthe arong dolo arong pen van. Thilot. Lo, la thilot pen ke nolo dokpo. Oh. Ante nang, ante council along arleng kethe ke komatlo, ante halaso ke MLA pu ta do ma ave? MLA ke halaso ke, ha, MLA Khorsing Terang. Lapen ke hala, ke van ko pipa malu ne Khorsing Terang pen. Hala Ingti hala. Samson Sing Ingti. Samson Sing Ingti. Nangkimung. Oh, nihang adulo. Bo, nangkimung. Bo, te nang chingkidun longlang ma? Nangkimung ko mana chingkidun longveklang. Oh. Khorsing Terang chingkidun ahem ta sadam veklang. Te la Khorsing Terang karlitang, Khorsing Terang aphan si, nong si, aphrang a CM kechocheng le he. Te latum hem kedam hun pilo nang chodam long ke? Kechodam long ke ba hadak pulo, hadak bali hem thepo. Sinthong Rongkhang, kenam atum anta sarat pu thepik. Ansi phule dopiklo, ta dopiklo. Oh. Te sang si pon nangpo, nangpupo opo atum. Sang do ya te chutu do chodang do phule dolo pukok dolo baton dolo. Te theng ke churi do po atum lang chusok do. Oh. Pusi kepu. Rat pensi kedam ma? Rat pensi dam abali ta dang lo arat dopiklo ni vang ta. Lai don nat ke. Dak lo ho, phule ta dopiklo, tar ta dopiklo. Ahem nangdela. Lalu ni pule. La pete ta thi yo lo van ta. Khorsing Terang tong ke aning nam nen nen enu mapu. Ahem de thi yo nu rak thi lo. Oh. Thi yo nu do, pi ya Khorsing Terang ahem sara de. La. Kopi aphan la, thi yo kanu ke la, aphrang ke hakoko ahem okhai rak rai ti kopi aphan lo pu. Man be yo, man san la ta thi yo phakleng pu. Oh. Kelong. Aman thi yo anu lang meme ma tho thong. Oh, kram lang meme ma pu. Lo khlak po. Lang meme. Laphan cholo thang dam he. Tamo. Nuke be ta me, tari be ta me. Pana le yat ta lo. Ta dopik. Ante nangtum hala nangtum ave ke kopilo nudeng pine do ma ave? Ta? Nudeng pine chikupdun long ma chikupdun long ma? Medeng. Nudeng, nudeng he. Nudeng do. Chikupdun long ma? Sigura. Chikupdun long ma nudeng? Chikup long nudeng ke. Oh. Nudeng do. Nudeng anta, do ho la ta. Mang ron nangthudut pole lo. Japan aron pulo areng kelok pensi dan lo. O nang laso ahut ke kothek dolo nang la Japan pen, Japan aron ahut ke? Ningkan 33 lo neke arta. Oh. Piso en mi pakal ta piso le lang. Oh, halaso ahut ke he. Dat alam betek seta, hem ri joi phu phu hu, ma, poisa do pada, poisa pon chompo, hamlam no kethek along dun, pori ko no dun dong dun ada lo. Ilong. Oh. Anu gang ko. Kona hithi lo dam dam kan te. Hapan tu hat ta dun ada lo. Kedam ji ke pu. Hanili pen dampo, ikeng pen hanili. Ikeng pen, oh. Habit lo bo? Habit lo bo. Ingnar chetong tema? Chetong lo, kundu ta chetong pon la. Opo ya? Yo, chai ta chetong pon lo la. Dong ke lo pudung mati. Dak ke chai ta ke chetong pon lo netum. Opo ya? Tat, tovar chul ho, langkhok, langkhok ta dam mare lo. Asia, asia ta dam mare lo. Ante, pa dam puasa bakan. Oh, sa bakan sa bakan. Pon hanili. Neli pensi kari, motor dunpon ti Jakiru. Jakiru pensi kari dun, keding dunpon Guwahati. Apolo ya. Oh. Dan nang gari motor kalucheng amen tu ningkan lo nangning doma ave? Ading klu lo. Bus tong ke chethap dun. Halaso ke koson lo bus ta? Aphu truck ason ma? La, apa la, boleh budi re ho, bat ke ho. Oh. Bat pe. La, Puta than kian po. Anke at palong la suki le. Dak ingni sa. Thengpi asuki le. Thengpi ho. At ingni yom kali kali ho. Dak ingni pon yom po. Anke lo dam dam ke nang asuke. Kedam ke helo le po, dak neli pen dampo. Jakrut okok po. Jakrut pen ke ako kari dun thupo. La kari ke ding he. Ako ati. Lapu ya. Te nang ron kedo pu la Second World War mate la ronpi ap kechengsi ron ta dolo, aphi ke adunthu aron abang ta dolo mate. La ronpi ahut ke nang nasi baturi pine kelongdunlo. Alaphan Japan aron pu abang ma. Oh, Japan aron pu abang. Baturi kelongdun ke apethe pen chethan dut ke ante. Ningkan kethom. Hala kechecheng ke ningkan isi hini ne akto Japan pen, yo, Engrat aru kelong atum ron do pu chethan he. Te nang laso ahut ke la, sining angsong la rot hem thengdun longlong ma? Ba, rot tangte. Checheng tut, checheng tut di mati. Ipho pho arum thom kera pho. Ba. Hum kera pho. Ka pon ya mi to pon monji. Upaya. Pi thap ya besi. Akuli a, apang he. Nangpeklo vet, nangpeklo vet inglong si. Thengdun longlong he? Nangkeklo teklo hupo yo. Elo. Ke lokia be me si si chat chat do. Do hela. Kamjor puru ru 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 ru. Puru ru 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 pi ami to pon monji. Angsong lang un pe he? Angsong. Upaya. Kam pi ajo dang te. Kam payuk ason ho. Tu pon mong po er pon klar po. Ahum ke jitan un de lelo. Yo, son. Ron jur chike, lasi ajur lo. Japan pen Engrat areng kalo atum jur lo. Chethan he, Engrat aso si ke rempo bon, panta chethan lo ke. Kalang lo, kalang. Engrat aso rempo bon. Puken ke dak Karbi Anglong puta kali achu ke. Chomang avar he, netum ke nong ke. Anke kerem lo tangte, itum ke uja ta kerem lo mati. Pilun ne kerem lo tangte pusi Japan atum ke hai lo. Ha, Kohima anta nangcheraidet lo. Ha, Aizawl anta nangcheraidet lo. Ha, Mokokchung. Kalang, kalang, ta ho. Kalang. Nang ni thip lo. Puan Kohima ke non anta asim, kene atibit do mati ada. Do pulo. Ha, si koson lama. Karbi atum ta nangrap bin nangji pu he, yat si le ta. Kuli kenep he. Kuli kenep lo yo. Ningkan kethom kuli kenep padun ron. Dunang ningkan kethom. Idon inut pu le ta. Idon inut kepu na dolo erong pen banghini. Inut kejok je. Te nang dunang, dunang ne bo? De. Nama chepari sa? Dunde ne ta dunde. Ake arleng ake sar do hanu te. Ake sar aphan te dunpo nang sar tanglo. Jokphlot. Si kecho, si dokok ta ponpe. Ake sar ta ponpe. Oh, acha. Si hui ta ponpe. Amik lubo ta ponpe. Apran me lo ta ponlo. Si ake sar do hem kejoi mi cholo ake sar ta dunpo nang sar tanglo. Ya. Jokphlot. Ake sar ve tum hem ke pada putan irit puke. Di siam basi bang ha kedam ser. Bap. Doctor ta van phlut ke, dak examine de ke. Examine pu lake. Examine pu ta chini ma. Examine chini ke ma pa phlut. Lake bemar do berte pon. Ya. Lapu an dak si van phlut ke. Ansi kepon ke dak pen ha juwai, ha juwai, ha silo. Ha silo pen si kepon konat ne po. Pu ha. Konat dan la kalen pulo ke padawa. Nagaland lo, Nagaland lo. Nagaland pen ke. Ha, Mokokchung do, ha. Dari le to, ha. Ha, Aizawl nani lo, Kanglei do, ho. Ha, Aizawl, Kangton lo. Kalang lo, kalang lo. Ha, aphrang kedun atum ha Aizawl lo. Angbong dun atum ke ha Digboi. Ha Kangton lo. Apisi kedun atum ke dak kejutlo pulo pote. Dak Inglangpan ho dak, Chakhrabanda, Dubinala jutdam koklo dak pen. Arleng arong pu, oh, Arleng arong netum ke, siyun oko sudun ajat puthulo latum ke. Kejutlo ke, ron dak kejutlo. Angka Japan atum lo, bombarder pulo jo. Bombarder lo, Arleng arong atum si hailo, haipo. Pulo he. Si ke haipo ke hai aningkan. Kailo bombarder lo Japan atum si rempo bonpo aningkan ahut chenam lo netum ke. Guwahati kedam. Dak Guwahati pa Paduhat, Paduhat pa Shillong. Anke dam longlo phli lo. Ahiro lo, luluk sisi le ta, military pulo he. Army pulo military atum ke dolang ladak Guwahati kedo atum ke khali jap, American so. Are a oke er pe. Atum lo. Shillong do atum ke khali areng kelok. Dak dolang, military atum ke chevoi dolang, dothip, dothip lang ho. Kam chevoi lo ho. Potup ko phler. Khumpi, apotup deng lang ho. Phler. Ako khai do. Ake signal tu ne ko pe ne angjok ke er pe ho. Latum ke ara dopik ho. Apotup ke er ho. Alu sok ke ho. Latum ke ara dopik le ke. Tingkla il ho. Si ha Shillong kedun. Ke, Shillong pen. Ijo sadam kok saban. Oh, nang lewat mama lo nangdun sot ke? Teron sa ho Langtuk Teron pu. Oh. Na itum ok basi pe bahan la Teron si bang lo. Oh. Ok basi ke pu. Sa Langtuk Teron pu bang kuli. Apa le he? Kuli kedun. Batai thom kuli ja dun wala ke. Kuli dun wala ke doha semang kedai ke. Ante ahom alam bedol la Langtuk Teron pu. Pithe lo ke hi ku thekthe. Tok pu thekthe. Lam su ke la pithe thang alam ke. Oh, thek, oh, thek pu ka lo lake. La, ahom alam men theklok, sing dek ke. Lo chan alam lo, Nepali alam lo, Hindi lo, Ingraji lo, havar alam pe theklo ha. Purane Lumphu to, Sakara to. Ha, purane Mar alam to, thek pe lo. Thek. Lam an thekpik. Lo ke thekthe. Oh. Lalo la. Bang ko-an lo kedun ke phu ante asut ke nangtum Shillong an? Aphrang kedam ke. Banghini, bangthom. Na pini tum banghini lalo. Oh. Oh, banghini, oh. Koson lo asut ke Shillong apirthe langme ma? Langme te ma po. Churi hadak. Non ta lapu po. Oh. Nangkengso ma phu? Suse di? Oh, oh. Bandar Narting. Bandar Bora Boyar pilo alum lo ke la. Oh. Bandar Narting. Ako Shillong wali hala dolang ke. Shillong pu along dolang ke. Oh. Lum Shillong. Pulo si Shillong. Puke kote aphan si Shillong. Oh. Hala lum Shillong Shillong lo. Ri Shillong. Aphrang ke rajdhani, Assam rajdhani. Hadak si ke. Oh, capital lo. Dopik lo ke, oh. Kita ta hadak kan ke si thanun. Ante aphu, te nang la Subhash Chandra Bose pu aphan chinidun ma? Chini ke chini, sa theklongle, sa ni si pen, oh, ya. Pen de. Dun longle. Ka juga longle, Chandra, Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose. Sa dun longlo, oh, chethan kring lo. Injar phit bo bang lo ke lasi. Oh. Oh, la Japan aro re. Oh, la lo, la. Aning sedeng lo. Adi, oh. Amethang aro re hem chiselam lo injar phit ko na lo ne. Chandra Bose ke thithe. Pu alam le lasi chethan bo. Oh, nang ning dun. Dolo. Oh. Anke ajan ke dokok le. Ta adu dolo. Lake la Gandhi pen jirpo lo pu le. Oh. Te nang Mahatma Gandhi pu ke chinidun ma sota? Chinilo hala, abang theng le chinilo le pu de. Oh. Ta thilot pen, thilot lo je bang abom lo je pu ke. Parjap kringlang, avi achit aning pa avi likri, parjap thor. Kawa bang ta hili, satu lo pachelang pro. Ke photo ko thang ji van lo ke ante. Kapeklang. Photo thekdun longlo? Thekdun longlo ke. Pura kethe ating lo rak tar ko thekdun. Lasi akeng pahong ni la, mahini inut pu pu. Peklang pon lagi. Kuna pending ham, tereng lo na pejut. Anke. Kopi pen nangpaklang eh? Tarkong atul he. Oh, la helicopter pen? Kali, akeng pen ho. Akeng pen. Wari ho bang suri thomkep ko-an ne pen arleng chom hom bo. Jeng toi le. Jeng toi ho, ladak le muk dan ho. Anke la, poster ot pon tan le. Oh. Thek prong lake, man mai kan theklonglo. Oh. Avi ta kreng kreng langlo. Cheplang ke. Ke nang la sut ke kopilo ke mathadun ke? Matha ke pulo Bharat ta pura hang mongkok ke. Sadhin kelonglo Mahatma Gandhi si sadhin lo, sadhin longlo masi bang abop mati. Lalo, lalo, lalo. Masi alun lun pon koklo ke ante. De arle atum te. England ke non aning gutalo. Jo. Ili. Bharat ta sadhin longtanglo, non ke itum ta recho pu. Jai Hind, jai. Oh. Avlo lake suri som ke a-flag jo. Oh. Chisan van dolo lake. Jo lapulo lata. Oh. Nang ke haso ke lang onding cholo. Lang onding cholo, hangdun mere lo, kehang ke hangdun pen. Hangdun lo ta? Hanglo. Dan lo. Me ese rop la do, mere ase ave, et ve, et ta hangdun mere lo. Ho. Oh. Thu ke, Dhuram Rongpi kaporhi, throksi na lang ke. Oh. Lo porhi Dhuram Rongpi pe. Throksi na aningkan lo ke. Pan lo thekdunlo. Ana aphi an ke kapanlon. Te nang la Ru Semson Sing Ingti aphan thekdun long? Semson Sing Ingti thekdun vek vek po de si pandak de. Oh, nang ini chingkidun long ma? Chingkidun long le. Aju ka dun lo dun itebok de son de thekdun long po. Khorsing Terang ke chingki long vek, amsa dang vek lo ke. Oh. Semson Sing Ingti ke thekdun le po si pandak de. Akhobor ke longle latum ke chingvai chingsai po ke. Oh, laso. Semson Sing Ingti ke Khorsing Terang pen hang Timung ke thekdun long vek lo. Hala ahut ke la bang athom angbong kachethang nai ma lo phu? Bang athom kachethang nai ke Semson Sing Ingti pen Khorsing Terang. La banghini. La banghini la. Oh, latum si mane khei anokbe. Latum si khei anokbe. Anpen do inut ajir po po si pu Songbe pu dudu he. Oh, Songbe. Latum ke Songbe pu dun kri. Oh. Pu si pu Songbe pu do. Oh. Amen dodun la. Amen dodun la. Do, Songbe pa amen dodun. Oh, aso dadi. Do. Ya. Te nang Ru Semson Sing Ingti kachevoi ahut nang ko thek bak do ahut ke? Mai pari so le bak ke. Ha Diphu ta lesen dun thuet jaret lo keng te. Oh. Semson Sing Ingti Khorsing Terang kari aso mangkan ta ke dun long lo ke. Oh, nang Khorsing Terang aso mangkan dun long? Dun long lo ke. Oh. Dun nai pusi. Konat lo karhi ke ante? Diphu ke. Diphu si karhi di? Diphu si karhi ke. Oh, nang dunlo? Dunlo ke. Kopi pen lo, dak pen ke la, dak o. Dek, dak pen ke nang o, sono dun ke, dak Chinthong pen ke. Dak pen ke keng pen ho. Hamarin tok dan, moi keng pen, tik pa tik, tik pa tik, tik pa tik lo, pu bo pathak. Kopi lo tik pa tik ke? Oh, tik tik ke pu he ho. Keng pen. Oh, ha, tovar ta lo di dong, di dong kri ha. Yuk tukong si nampi. Bongkri bot ta dolo, nara bot ta dolo, alai bot ta dolo, la lohan ke. Ha, Singmari Pradam Pli po, Bhuram. Hala. So, patang na. Dak, dodam po Bhuram pen. Dak ke plang do. Dak Dar Sahab, Bhuram, Muhuri po dak plang o. Dak Pradam Pli po dak pen suntik dam thule po. Bang Murari Pli. Amma ma jo jo lo kedam po ho. Asan do, Kampur ke leji. Oh. Kampur lian yang sam. Oh. Kedun nei Kampur pe ajo. Opu nang kangni siksa ko helo di? Siksa. Ha? Ajo. Nang nai bo. Hala mane. Adi phu leji an ada. Oh. Kamu lo ke. Wan? Pu anung na pabikok na pu. Ano, siya ke tini. Oh, la, cholo, cholo pu. Tong ke, bibi no. Oh, mana bibi kene. Ya, hello. Oh, pu, ante no, non ke nang koson nang ok kadokave ke, kelak tong dokok ma? Kelak ave kedeng ke ave ho. La, no ke dam de, ju ye tot, kuk do kuk di keng ring, nudak pa do. Anke ino no je. Ya, hu pa yo la ibang ok he. Oh. Suthir. Ino ni. Dang kan. Ok pa he. Ni suthir. Nang chechar pamilang ma pu? Chechar pilo monit achar pen tuke pa phana si nelo po. Oh. Ke idung ke na ba ke. Theklong lang sini monit ke achar pen ni pa phana si nelo. Na thivin thevan. Ke er sing tha mo de er chot. Ke lok si mo lok chot la na lo. Ante pu la nang sopo adak vam bang lo ma, inut arleng athe ta mandunlo, EM mandunlo pote nang ma phan lo na. Sar Imphu dak lo bang lo. Te nang hala arleng athe mandun na koson nang hasut ke mandun chenge koson nang ke chematha. Ai ne sopo ta arleng athe man. Maruti. Aphrang sing bai la chen thong lo le ke. Ha man tu ne di ban ta. Lo ke charli mistri ke lo kethom throk an ta ave ke. Koson lo ne. Lo ni he. Ake sa do ni po ni pe ta ke pa to. Poisa ja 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 dolo. Lapen kapacharli lo cheng. Da harong pacharli lo hini. Anke dak thalangso kali ha, dongka ponlo. La Ramsa Masetor he. Joglu Masetor. Oh. Ponlo si pacharli lo. Ono amen kir ke Joglu Mastor. La Ramsa he. Oh. Ramsa me amen lo. Oh, amen si Joglu pulo. Joglu pu, Joglu Mastor pu. Oh, Joglu si ako Mastor mandal. Mante. Ta thekpi haipi. Oh. Dak kethom palo. Porikha pilo kethom palo. Phli kecharlidun ke ponthu detlo ha. Pu ho ha Langlu arong ha. To langjun thap. Langlu arong. To langjun, Sarabai. Langjun thap pu. Sarabai. Langjun thap. Oh, bik. Dumi muchot ma? Sarabai. Nilongso. Bihek me pachadunlo Sarabai. Si angji la Sarabai ho. Si pondet poda adak lo sali rapo pulo alanglu hem. Alanglu amen ta Susendro Pator pu. Dak ahem dodunlo. Anke alanglu akorte abang pu Chinthong chu school pu he. School sahab pu do mati. Inspector pu pu he ho. Do, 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 do. Primary he. Lasi ahem si dodunlo. Dodunlo, hadak si phli padunlo. Phli kepar aningkan. Anke Nilongso pen hala Langlu la Langlu ave, melat. School a. Oh. Tinggi sila yo yo. Chok, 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 nang bor-i re nang ne phu. Oh. Laso, la pacharlidunsi ke? Laso Langlu ave the do tho. Oh. School sahab he. School sahab bole. Okay. Oh. Dabra dablo Nilongso ba. Oh. Duma chanom lo chepondetlo. Adi phu. Anke dorma ulai damlo hala Langlu ba. Alo Nilongso aphan ke nangdam momoi. Pamen ta sathe ko pada ho. Nangdam mo sathe ne ke pendat se vangpo. Pulo. Nilongso abang ke nangtoi phloli yo kari. An nang sap. Ne ke pendat se vangpo pulo. Hosona rone. Pendat se vangpo pula. Kevangpo pu akari sar-etlo. Kari alo bombo der. Oh. Sala lu chopon der lo yo. La, inspector pe. Inspector pe. Kari alo si bom der. Bom der lo Diphu. Chodetlo. Anke lasi. Hem, poisa kelong thek bang ta detlo. Hala, Sendro Pator bang ke lo thek, saya dia saya tikar le. Si, oh, dang sak dek tholo, si damoi polo. Si, ini, hupo sa vangrup le lo yo. Kalente la, non la EM aphan kepaman ke, latum aphan kosonsi lo pacharlilo ante? Lake charli nangji polo te chu, huke aphi ke dolo he, school ke dolo. School dolo, rong he. Rong santar si pen do, long lai mati. Oh. Rongpha rong, Sena rong, Taro rong, Morinto pensi ilong. Te nang kosonsi mathalo, osomar aphan lo pacharli nangji? Charliji puke neli kamatha polo, neta jethanlo, neli khoti dunlo. Oh, khoti dunlo. Khoti dunlo, pandu hata dunlo. Dolong don de pin lang si hwa si wi belang ta thak dunlo, jihad thak dunlo. Oh. Anke hadak, muni ke muni. Anke kecho ake honari hongni. Ahe mari ahe dope abang puke, abang pubo ya. Iphan kangki abang pak ta veli ta sekse. Koi kopi aron lo ho. La lo ke charli, lo kethek apotsi lapu lo ma atum lo. Ana pon de ta ne so po do se lo pacharliji. Neli chedong bap neli. Lo pacharliji, ne so po do, ne ko do pate. Pulo, muja da dong si muja da pe. Lake ari so lep ajir keja akleng sa pulo. Asung tipo hadong kaji thonu ko. Ang kecharli dolo the tansi ta si nerkep padun lang. Nerkep padunlo, ansi masitor. Ha Buhuram. Asupi apupu. Ha jingmari. Anke masitor ma lo, oi, Chinthong longle. Muja nangpo, muja nangpo. Pulo muja committee do nang hak rong phong pulo. Muja committee lang dolo. Anil kote apa si mention ta. Oh. Oh, Longsing be nangpo. Latum ke ahok pe amonit pulelo, jat pulelo. Longsing muja da nangpo masitor ke nangnelo. Muja da bat kok lelo tio. Nangke Longsing muja da kok lo. Non thi thela ke neli kote. Oh. Oh, oh. Anke, so anke la. Pun ke thon chat he. Oh. Me pacharlilo, korok baru anke. Ha Diphu sorong phlot yo. Diphu la non ta do ahokpet nelitum hem siri risi. Sorsa se neli. Lurulangso hala Longki Bey pu he. Mondol pu he. Mondol aphrang ke no aphi SK sama. SK, oh. Ha Lurulangso he. Mondol aphi si SK. La. Hadak si pedodunlo bang matha mesen. Oh. Chodun dun dun. Sang thom yok yat yok. Hadak pensi BA keparlo jo. BA nangparlo vanglo. Thonglongle tangte, nangta BA kepar damlo, matric kepar damlo apot, itum Chinthong dak pule le he. ME school ke bilo. Krong he. ME school bilo. High school chobi nang pule he, chevai lelo lata. Thonglongle arat he. High school bilo, itum ke longle aron do ke pule le he. An high school bilo private. Bilo nang mulongpo private bilo nang. High school, high school bilo nang private. Maro masi tor ke, pulelo lata. Salim bi pulelo jo. Oh. La nangpo pulelo jo. Oh, oh. Chothan la. Oh. Neli kahini than la ho. Oh. High school private chothan la. Anke a Sarsing Bongrung abang ta MDC pulo la. Pulo ne puta ho. Halaso ke malo de, MDC ke? Sarsing Bongrung to. Sarsing Bongrung, Chinthong ke he? Oh. Oh, Sarsing Bongrung aphi ke malo ante? Sarsing Bongrung aphi ke la, neli sopo lo ke. Oh. Sarsing Bongrung. Ante hala Erdang Teron ke? Aphrang lo ke. Oh, Rangdang Teron. Aphrang. Ha Rangdang Teron aphrang ke, Robinson Hanse. Robinson Hanse? Hala Chekur, hala Robindro Hanse. Samu he. Robindro Hanse det aphisi Rangdang Teron. Rangdang Teron. Rangdang Teron aphisi? Sarsing Bongrung. Sarsing Bongrung aphisi isopo? Lalo. Oh. Aphrang Karbi Anglong election cheng pining pen kepolo Karbi Anglong ta puke Harsing Ingti lo ke. Oh. Nelitum ke ong lo ke. Te nang vote jokdun long cheng mentu ningkan lo? Ni vote jok. Vote jokdun longle ma? Jokdun longlo. Oh. Te la Khorsing Terang ahut ke vote jokdun long ma? Joklo le chi lake, joklo lo. Ha areng kelok ahut a-vote aning ke ne dun longlo ke. Iphong abang ke, dunlo hem kim rik la aphi abang ke, hem kekim pe thiat thak. Bulu ha vote ahut anta ne kedun longlo, jokdun longlo. Palo jo. Ahut ke koson lo kejok ke? Ahut ahut te. Te te da. Ho, rene pusita pe bodo pele korok marok poisa ke bagi puke alam alum ta velo. Oh. Arjan ta, levar arjan si, tharya ke men, ingnar arjan. Dei. Oh. Oh, makot ta kethomji ke. Makot kethomji. Petani lo hadak pe ba ke bandi hadi dak dak le posi bhagi dudre po. Tharya arjan po, baro te tharya arjan pe bonham po. Levar arjan po te levar arjan pe bonham po. Ingnar arjan po te ingnar arjan pe bonham po. Anke concrete po po. Nuke, Janata. Janata. Ino bage dura ho. O, la ke concrete ne ma he ho. Ke concrete. La, Satur Sing le kelut chok. Do mati. CPI. CPI ma, CPIM. CPIM pu ta do aphrang dolang ho, amen dolang ti ho. Janata, isi abang ke. Kethom. Janata, anke isi abang Congress. Congress. Isi abang Independent pu kali bo. Dolang amen do ho. Amen sin, tung nang chinilo phu asot ke. Phu charbu dak a chinilo phu. Chinilo. Do amen do kethom. Oh. Pebon po nunlen po dei. Oh. Hai hai lo he. Nunlen po kethom. Anke nangtum ke koson lo, jen. Anke dang, nanghangpo. Ha Shillong masi vangji, Khasi asong se ji ke la. Polling officer anta. Arleng alam ke thekthepelo. Dak si nangri arleng alam thek asomang. Tipo amser, ampereng ripo, ya, arleng alam pe theknangji. Khasi alam pe theknangji. Oh. Lale masi, polling agent anta chodilongji. Oh. Po ansi, thapo yo ansi, alo, thang arjan dolo, thang atong lo. Na kari ticket asone ho. Ingtang piji. Gari ticket mane la, oh. Pu he. Oh. Lang le yok rengji lo, jat e to ne lo, kona kethom. Tirpal ason na pe. Jat arjan ta lo. Nampo adang nanghangpo, amen pen nangterangpo, nampo ipilokpo. Jat an kedak nangsi jungkun na lo. Thamo arang ni ha. Kihi bang hako pen do. Ta. La kihi bang hako. Do ako pen do dak ni hidung kut ke dolo. To nang ko bo. He la jen to ta. He tharvi ala ni dok do dei hala ja. Ingla la jen ni dok do dei hala le ja na hang dun jo ji la polling agent to ta. Oh, polling agent. Hang jo po. Nangphan ke bara nang pa chuchil ha. Anke ni hang ni la jok dun bi jom thot na lo. Ya dang jom thot po bang ju lo. Ante la a-result. A-result mane la komatlo ke hai kerem pu patini he. Ong bang si hai po. Ante la ko laso ko patini ke ni ko-an aphi si patini ni laso ke. Kelik pen laso ke. He? Kelik pen basi ko lai phi. Non laso ra. Iru jai ni la ni thom bak ri na le lo. Ko-an ma kele de. Kele de ke prapan ma lo. Oh, laso bi ke pangdak phit po. Thok dam phak po. Kerem bang sang si po. Oh. Kai bang re do po. Arjan ta ling jat ta. Arjan ta lo, jat ta. Jat ta lo. Lo, jat ta. Jat ta le lo. Ala, kagot ko-an ma ke-ong. Tok po, tok pang si lo sia ke long le lo. Oh. Yo, so. Oh. Yom so po, kang bom po, yom so, yom so. Hang dun jo ike. Ya. Ya. Te nang Semson Sing Ingti kechevo dunde ma pu? Dunde. Dunde, arju arjulong ma? Arjulong. Oh. Khorsing Terang asoi ta arjulong. Oh. Hakar hi ta arjulong lo dunlo. Nephu kimi kelut pute ne dunde ne punu si kedun. Dunlo. Ke. Hala. Nephu elek pulote. Kapati cheng ele la. Hala sut ke nang dut ke hala, nangtum ke la council ahem ke koson lo sut ke? Council ahem ma. Oh. Oh, aphrang kachithi ke latum. Oh. Number yo sang ke Diphu bu ke. Puthot do tum ke dak phulu bukliya dama. Koson ma dak bu ke. Bukliya pen Diphu si. Dak kim ke. Dak kim ke. Oh. Diphu so Khorsing Terang pen Semson Sing Ingti Diphu pa bang lo ke. Oh. Pura ni hang kimung. Pu bang ke dak si do pute ho. Bukliya. Bukliya lang nai. Hadak ke putang. Bi ave hai ave, ado ave, ave, o ave han ave, pulo. Dak ke bi hai do, ok han do, dak apat. Nai pule. Pulo. Ihi chakim, ihi chakim jelang ho. Hadi pulo. Hadi lo Khorsing Terang pen Semson Sing Ingti. Nisi song be pe. Oh. Lasi hai dolo ha, Diphu lo. Po ke Diphu pon tu ke. Kikim cheng hem bang te. Han ta chetha lo. Oh, sut ke he? Anke krebili na ho, alu yok da. Thangthang arong, pu arong, ahura so si si ki ire. Oh, krebili bilang ro karchak, karchak do. Council ahem. Council ahem no. Yo. Son. Oh. Nang na kim dun ma. Ki de second dam lo betul. Kelang dun. Ini lai sen dam ma ko ke. Oh. Itum katu dun li, ani pon ni pai katu dun li. Ha, silo ho di ke nam. Lake January lote license dam. Te hala sut ke DC ko ma nang ning do ma ya? DC. Oh. Dak Diphu ma. Oh. DC ni ke la Khorsing Terang lo mo. Kali DC, DC. Ya. Oh. DC ke Arleng kali. Arleng kali, bang aso. The dur ho, the ke tharung lo. License ke dam lo ke. Oh. The dur ho. Booth sap ma? Booth ma ke no api lo. Oh, no. Booth sap ke no api kedam thu lo. Haju ya sap ke, booth sap ke. Oh. Haju ya sap si hadi phu dam ke. Oh, nang ning tu la. Hadak ne license pilong ke sahab lo ke. Haju ya ta. License ha? License he, le license he. Oh, nang hele license anun la? Do, do, te. Hadak pidong vek lo ke, booth sahab po. Oh. Ahi akeng hi ke bibi. Nang hele koson lo la pu. Kartu dui noli. Kartu dui noli pu ekdom sida ra ya lo. Kali, pu lok amai ho. Oh. Hala hele. Phao, thiok phak leng lo bo. Long pik lo, ingna ta, bom lo. Choklo, choklo, choklo. Ang than. Ingna ta long ingno. Oh. Thok non ta dolang non hamu ya dar se bi ke. Oh, hele he. Dolang non ta. Oh, ko hele lo bo. Ko hele ha reng ke lo. Si nam dun lo phu nang anta. Kenam dun ni phu ba yong be. Oh, nang pen ta ko kesa atum si kenam. Kesa ni pon ta kali. Oh. Ani phu si kenam. Oh. Ya. Puan. Ani le. Te rong ha, kundu pi ni ta bang bang ma. Kundu amar yo ave ta chai cho thi yok ke do ulang. Long ulang ho. Kundu ke bang, plek bang ke thek unde. Aso ke na dali phuri the ta thek unong lu. Ave lo. Dali phuri the ya ke chethan chun thelo. Yo la me kan thu. Sabun ene na pi sabun nang nun ne. Ha? Sabun he. Sabun do, sura sabun hai. Siri sabun. La, ini hondo. Adum ho. Siri sabun. Ma kopilo, la, sabun. Atum he ho. Adum pen he. Atum sabun. Sabun pholo bo ahe to ke puke. Pholo, oh. Pholo se sabun pholo. Pen kemena sabun lo lahelo, risomar, risomar, oh, ani sedok ida po puke. Karbili sabun. Ahul sabun aja lahelo. Anim se peng peng he ho. Oh. Ta lason ke mepik le he? Mepik lo, lalo ho. Lale ke dolo te me-o lo. Karbili sabun. La nangtum ke lason ke jir kedam dolang po. Jedam. Nang ajir kedam dun, nang adun dunlo ma? Dun. Oh. Jedam, oh, tu sudah. Non pini ase kadak te moning pangcheng tu phidi ke. Ningkan ko-an lo ajir kedam nang ke? Ningkan kethom. Ningkan. Laso isi ke piso sumi along lo pu. Piso sumi along lo. Sorry, so ke chingki po ve don si lo. Pini nang, pini pulo te adai ta dopo. Ui. Ajir ta dun longle jat po. Ui. Ya. Oh. So. La-an di? Nang. Oh. Oh. Te nang erong kopi arpu. Oh, than, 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 than. Inghoi, inghoi, inghoi. Thangthe pu. Choklo ma pu? La. Choklo kila. Choklo, choklo. Lang. Thelang na. Thelang. Choklo. To. Choklo ma pu? To ante. Oh, pu. Nangduk dore lo di. Pasang joi nangpo bonte la. Aphu. Ante ington nang ma? Nang chingki. Oh, chok pasang joi nang di. Aduk do-ong lo. Pu neli along, lapen pu alangli achor lo. Alanglitum aphan ke chepachini masi jokloji, athema alanglitum ke council ahut si alanglitum si kechari lo, abangphu atum lo. Alangli ke base ho. Lapen ke Chinthong home constituency pen ke third individual pu bon. Laso aphrangsi abang ke komat abang ke? Aphrangsi ke Rangdang. Rangdang aphrang. Chinthong constituency kelong pen ke Rangdang le. Oh. Laso aphrang ke Amri Chinthong parupet pensi, Kesar constituency laso abang ke Jitendra Hanse. Oh, laso aphisi Rangdang. Nang, laso aphisi Rangdang aphisi? Sarsing Bongrung. Sarsing Bongrung aphisi nangli? Ne. Alanglitum ke 1986 aningkan abang ke ASDC movement chenglo, Hemprek apharman isi asong chenglo, Autonomous State Demand Committee pu ASDC laso amahang patheklo. Alanglitum ta founder lo. Lapen ke Chinthong a constituency pen ke halaso ahut ke kethek kere mate Karbi akhei aphan japon nangji pu ke alanglitum lo. Lasi pini abang alangli ke non mat ke retire pu ta puno political lo ke, sitame pension abang ke alangli longbom lo. Longbom. Mate MAC a pension lo. Lasi alangli sarbura hai akai alamo chingki chethan masi alanglitum hem ansi vanglo lapen aphrangsi akesar alam le chethan lonang. Athema akesar abang ke pamu, nelitum chingki chethanlo, kesar abang ke Second World War ahut sitame kethekdun long abangphu lo, Subhash Chandra Bose alanglitum akai alamo sitame chinidun abangphu lo, Mahatma Gandhi pen chenglo. Penang an ilitum council halaso ahut ke chek phelang ahem kekim ahutsi alanglitum council kedun abangphu atum lo, lasi alanglitum akai, alangli akai alamo sitame nelitum chingki than padolo, lasi alangli akai alamo, kesar alamo, sabun nangthan nangthan. Te, neli ke, kecheng pen ta Rong LP School solo charli kai kai lo. Rong ke class 12 pen lo, isi ako Dongka. Rongpi LP School pen kethom. Charli lo. Halaso aningkan si, 1971 aningkan si, isi incident lo, maso incident pen si po abang ke asapso, aban ade Jorai chalo. Jorai chalo. Amatsi alang non abang ke bang ibu dia anu besar lo. Laso abang ke incident dodet pen kami alang ke pini gym pen ason ke dam bom lang he. Besar lo na yo leader lo. Te alangli ke berenda dunde pin, bosong nang Tuhan apa charli aso ke school ta ave dungai. Lalo asar bora abang ke alangli somar ako pen ta kejui dala bunit. No. Guwahati, Shillong, Lengklar lo, hadak kopi koson lo angton thek dua lagi. Mo sedak bo sedak aling chirot kulo bon. Oh, ta de somar lo bo charliji, lo bo thekji. La Guwahati, Shillong along la thek kere keji pura sotsi de ta ple kemanji. Kua ne kematha pen lo bor ko. Ante nangli kosonsi la moment pen kecheram dun na? Aso. Aso lo ho. Neli ke 84 ningkan si graduation kepu andolo, Diphu Government College pen. Lama dak pen vangjui ke 1985 aningkan. Lak Chinthong anar adang kethe pen ME school ke long long dolo tame high school avera amatsi high school ingpu nangji pu sia demand dolo, ako tentu aso ke Chinthong Karbi Riso Dorbar. Pu do ada. Oh. Anke laso Riso Dorbar along neli amatsi president nai pu. Oh. Aso ke tentu Karbi Riso Dorbar along pen same cheparai kolo, tentu Chinthong High School ingpu nang. Oh. Pangcheng na. Ano pangcheng lo anke api chevaji sai lo dak rat adu pen. Pangchengji pote betha update pen pangchengji pote japlang pleng wali school a secretary a headmaster ta methang nangji pulo ya. Amatsi dolo ke ho to pule. Oh. Klempo pu chakon dalo amatsi pangchengji lo. Oh, te nangtum si founder lo bo. Founder lo, high school. Chinthong High school. Ahavar ke kepathe angcheng abang phuthulo. Athema lo kecharli bidya adi ilitum a-backbone lo, labangso ajai me kedeng apot ilitum Karbi Anglong Live aphan same nangliphan akiru pi pajirlo ke. Lalo amatsi ke ladak neli high school along lo thangbom aningkan ahutsi. Ke ASDC ta 1986 aningkan ASDC mang theklo. Pen ke movement ingthurlo. Movement ingthur pen ke Karbi Anglong la pedang tebi ta ingdang bomlo. Mati Chinthong ta laso ASDC amilur abang nangpekaklo ke. Oh. Nangpekaklo ke dak ta ke laso amilur odun koklo jo. Oh. Odun koklo jeli si angton kali alo alo kechevaji sai meeting sete kedolit. KSA pu ta neli high school along pensi KSA ta aro keseng lo ke. Wah. Lapu jo, amatsi ke movement along cherap dun koklo. Amat ke ho la 1989 aningkan abang ke ASDC pu election solangpo, election koklo. Amat ke Chinthong pen kamalo po jongli aphansi nangjongklo. Nangli na. Anak pensi start le. Start la nangjongklo amatsi ASDC to. Abu dalo ante to si dalo amatsi ta high school abang chode ka si election dolo. Te 1989 aningkan nangtum ASDC pen. Pulote nangli ticket longlok pen. Rong rup campaign kadokave ko-an bak amidu damlo. Halaso ke laso aphrang pensi la council election aphrang pensi rong ke kar-om tang mate. Oh, amatsi. Rong ke kar-om tang, amatsi la ke campaign si pen pan kejoi ke ave. Ya ke sukru ave. Oh. Amatsi tangka poisa la khoros tang le. Oh. Rong si opposition tinta rong so si kachirung. Oh. Kachirung si iphan hanglo lo le dampo. Sa su an kali beda bang si thik. Bang, bai bang. Tema kejoi ta. Amatsi tangka kaklo jakap alam amatsi lo sige. Oh. Lapu jo halaso ke. Amatsi lason pensi ke, ini tala ke bang ke toh pulo. Non ke par MAC. Inut inut a candidate ticket chepalongji aphan nearly on camera chethan nangkoklo. A crore si damdam. A crore. Anke election campaign par khomosti si a crore si damdam. Ko-an a crore mane itum thandak dilo. Yeah. Sitame la-an dam, ta nanglitum akai. Dak abang ke la donation ke file ahut security money kadokave lahai ko-an alai la chot. Te nangli ningkan ko-an lo? EM. Term hini. Oh, term hini. Term hini. Te kopi? EM abang ke term hini ke kali hai. Oh. EM abang ke laho ningkan hini hai beng bak do. Full term kali EM. MAC abang ke term hini lo. Oh. Ante halaso ke nanglitum abeton, mate nanglitum amidu ko-an lo? Chiklo chon abai nong ke. Kechengsi ke pharo nangkre ya. Aphi ban bom, ban bom si last abang ke sri thom ra pharo pho. Oh. Last abang. Oh, la-an vel he bai nong. La-an vel. Ante non ke, nangli abang ke, ex EM, pension na he. Pote pension ko-an? Thom ko. Ore dong council asor, ABC dong ko-an ma dorma galo. Last abang 50%. Oh. 50% abang ke lage. Pulote alangtum 60, nanglitum 30. Ante, koson loan pine, son home loan, car loan pine facilities do ma? Do, hanglo. Hanglo di. Lake bank asor si pi ke lake. Oh. Ada puthe la, ada abang ke la pension order paklang nangpo. Te la tangka konat pen lo chi-withdraw nangji ke? Lake through account sa ke. Oh, through account. Through account. Bank. Oh, bank pen nangtum submit dun nangpo la. La, la. Oh. Tangte, lapu ani alam pen kosonsi nanglitum chetonglo. Pura ini apa solo? Lake. Oh. Sago pasal dulu, Pak Sahem pe. Oh. Chetong che ke neli ke, so ke MEC la, MEC ban lo. Oh. MEC ban lo. Lason kali bo, mane arleng kethe binang masi na, nangchuhung le puya kali bo. Masi to so MEC klar pe, se Rongpi lo ke bang lo. Oh. Se Rongpi pen chelang ul tum ke. Oh. Masi ke se Rongpi kadokave lahei yang talo so ada. Kan saya sa so dala ko amuk to. Dolang, oh, amuk to. Lahei lo lake. Amatsi birta nangpale masi nangli abang ta. La, la, yo. Oh, te nangtum aser jang bang ko-an ne? Bang kethom. Bang kethom. Pinso lo. Oh, alo te ko-an non ne charli nangthan. Amen pen. Akleng si bang ke Onsen pulo. Oh. Onsen ke ilitum aphu amen. Oh. Kata Onsen dum pu do. Oh, acha, acha. Kala so amen lo Onsen. Ante la aphu, ala nanglitum aphu abang koson, ante alangli kai ke koson. Alangli ta inut rong pen ke. Onsen mane lake, ta mane hala aphrang la Onsen dum pu ahut, itum akhei le. Itum a-be asor ta bedum pen hang pu do mati. Oh. Amatsi hala Onsen dum pu amatsi bedum pulo. Oh, acha, acha. Dei, amatsi halaso amen, amen ti kali he. Laso amen ti elo Onsen pulo. Amat ke, amen ti abang ke, Liliphu. Oh. Liliphu abang ke Rothon Bey. La Liliphu aphu lo Liliphu. Amen ti ke. Laso amen si elo. Labang ke, BE civil. Pass elo, oh, elo, pass. Civil pass elo. Sakori bakori elo. Oh, ante adunthu ke? Adunthu abang ke Rasen pulo. Hala abang ke, agriculture MSc. Oh. Abang alang, pass elo. Ke pass ta alang result kami distinction. Te non nalo lang distinction. Labang ke non sakori lo alo, agriculture farm manager. Lake state pen tong along mo? State pen lake Rathonda University pensi, University pensi. Oh. Rathonda. Rathonda masi adak longdunlo? Adak longlo. Oh, congratulations. Oh, mana mangga lang hak, belum pensi. Ya, KBC abang? KBC abang ke Santri Bey pulo. Labang ke non MSc karibom non last semester lo. Non second year abang ke la. Oh. Kami yang tahun ko je. Te nangtum lusu osomar abang ke? Lusu osomar abang. Oh, na pinso abang. Pinso abang. Lapu abang atum ta charli do. La. Oh, sabar, bata charli ni hang, masih charli lo, bang. Oh. Son alam ke bang, itu. Oh, choro parlo, alanglitum, kai lamu, chingki chethan apor nangchipidun thek apot. Itum penang an alam chingkilo, kesar alam, ta penang an itum chingkilo, si apor alam do, lasi nangtum ta. Laso, Te, oh. Masih la Karbi Anglong Live di. Okay na. Alangtum aphan choro parlo, alangtum ha, Diphu, hello, winter. Vang masih dang ni ha mana kahumri. Kesar khobor lang kuri, asul tum khobor lang en. Lake tum ning arong tu lo ke choro parlo. Choro parlo. Alangli ke non anta 60 above lo, arta. Alangli ke non anta jo, risomar ateng lang lasi. Lapuson le kakita, nangliphan isi nangarju ta chok ma. Mane in case jongsi, pini political wave vang, pini pute mo arnisi ako ticket nangdun thuji ma. Labang ke nangpo porikha lang abar sai pe the koson ma sini lang bom na lang. Kami ning hang lang ma. Matha ke o bukji pu matha thala ke pute abar sai lang alang son ma. Nah. Ko abar sai. Oh, iya. Choro parlo, pu sir pen ma'am aphan, alanglitum chingki chethan apor nangchipidun thek. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang aphan kardom chipilo, labangso ajoine ington pon. Kardom, kardom, kardom. Kardom.